Эрнекун республикӑри ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем Патӑрьел районне конкурса пухӑнчӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗхе искусствӑлла майпа пӗтӗлентерекенсем Сӑкӑт ялӗнче Хӗрлӗ ялав хуҫалӑхра пулчӗҫ. Пирӗн корреспондент ӑмӑрту еплерех пулнипе тата тупӑшура кам ҫӗнтернипе паллаштарать. Выльӑх-чӗрлӗхе искусствӑлла майпа пӗтӗлентерекенсен конкурсӗнче пӗлтӗр Шупашкар районӗ палӑрнӑ. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи, Тутаркассинчи хуҫалӑхра вӑй хуракан Валентина Подгорова Чӑваш Ен ялавне ҫӗкленӗ хыҫҫӑн хӗрӳ тупӑшу пуҫланчӗ. Ҫак енпе тӑрӑшакансем 19 районтан килсе ҫитнӗ. Ӗнене вӑкӑрсӑрах йӑхтарассипе ӗҫлекенсем хӑйсен пултарулӑхне тӑватӑ тапхӑрта тӗрӗслерӗҫ. Малтанах вӗсен Сӑкӑт шкулӗнче вӗренекенсем пекех ыйтусене хуравламалла пулчӗ. Вунӑ ыйту панӑ кашни участнике. Вӗсен ҫак кашни вунӑ вопрос ҫине тӗрӗс ответ памаллаччӗ. Хӑйсен отвечӗсене участниксем пачӗҫ, эпир ҫавна халь тӗрӗслетпӗр. Тӗрӗслев ҫавӑн пек тасать, пӗтӗмлетсе паратпӑр та ӗнтӗ. Ну, пӗтӗмӗшле тӗрӗс ответсем нумайӑшӗ панӑ. Пулкалаҫҫӗ, кӑштах тӗрӗс мар ответсем те, ну, кашни тӗрӗс мар ответшӗн эпир пӗр балл чакаратпӑр. Кун хыҫҫӑн конкурсҫӑсем Хӗрлӗ ялав хуҫалӑх ферминче хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗхе искусствӑлла майпа пӗтӗлентерекенсем валли Хӗрлӗ ялав хуҫалӑхра 12 ӗне хатӗрлесе тӑратнӑ та ӗнтӗ. Конкурса хутшӑнакансен хӑйсене уйӑрса панӑ ӗнен амалӑхӗ сывӑ пулнине курса унӑн йӑхаслӑхӗ вӑхӑчӗ хӑҫан пулнине каламалла. Шурӑ халат тӑхӑннӑ ӑстасене кӗтменлӗх те хатӗрлесе хунӑ. Сывӑ амалӑхлӑ ӗнесем хушшинче чирлисем те пур иккен. Конкурсҫӑсен ҫакна палӑртса жюри членӗсене чир сӑлтавне каласа кӑтартмалла. Ҫурла уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Киров облаҫӗнче иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри конкурса 21 конкурсҫӑран кам каяссине палӑртма ҫӑмӑл мар. Кунта ҫамрӑксемпе пӗрлех нумай ҫул тупӑшакансем те пур. Комсомольски районӗнчен килнӗ Петр Зверев республикӑри конкурсра икӗ хут ҫӗнтерсе Краснодарта тата Воронежра Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ. Арҫынсенчен чи пултарулли номинацире пӗрре мар палӑрнӑ. Кӑҫал та вӑл пултарулӑха виҫмелли ҫак енре чи маттурри пулчӗ. Эпӗ ӗнтӗ ку конкурса 2008-мӗш ҫултанпа хутшӑнатӑп. Вӑл хушӑра ӗнтӗ икӗ ҫул хутшӑнман эп. Капла ӗнтӗ ӗҫлес кӑмӑлсем ӗнтӗ хӑнӑхнӑ ӗҫ, кӑмӑллӑ ӗҫ темелле. Кашни кун тӑвакан ӗҫ. Кунта килсен те конкурса эпир пӗрле ӗҫлекенсемпе хамӑр опытсемпе паллашатпӑр. Эп техника осеменатор ӗҫӗпе 2004 ҫултанпа ӗҫлетӗп. Етӗрне районӗнчи Копха Ленская Искрара Лапракасси ялӗнче. Паян ҫак конкурса пӗрремӗш хут мар килтӗм. Темиҫе хутченех килсе республиканский конкурссенче. Паян ҫӗнтерессе шанатӑп. Тӗрӗсех тесе тӗрӗсех хуравларӑм тесе шутлатӑп. Пур тапхӑр та вӗҫленсен маттуррисене те палӑртрӗҫ. Етӗрне районӗнчи Наталия Садовникова тата Патӑрьелӗнчи Ринат Ахмеров виҫҫӗмӗшпе иккӗмӗш вырӑнсене пайларӗҫ. Шупашкар районӗнчи Елена Николаева вара чемпион ята тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.